FIFA 16 kvöldopnun í Elko Lindum 23. september. Forsala í fullum gangi á elko.is. Tryggðu strax deluxe eintak sem eingöngu selt í forsölu. Elko, einfaldlega lægra verð. Jú, komið sælir á horfendur góðir þær og geimt við bræðið sem að heils ykkur Já, hér en einu sinni, við ætlum að kíkja á PES 2016 núna Já En ég prófaði vel úr sem sokkar, eins og þetta heitir er svona að reyna að vinna sér tilbaka Þeir voru frábærir hérna árabil en skýtu svo vel í degið Já Og eru að reyna að vinna sér tilbaka, og hvernig það að ganga? Bara ágætlega, þetta svona hæg og örugleið Já Þeir mistu þráðum þegar PlayStation 3 kom Og það hafa ekki verið góðið síðan. Nei. En duttu inn svona með smá kraft í fyrra. Voru að nota þarna Fox, hérna grafík engine sem hafði notaði með það ekki solið til dæmis. Og það lítur að þau út frá hreyfingar og annað og grafíkinn okay. nokkuð góð. Já. En þetta skiptir alltaf bara hvernig er spilunin og líka bara öll þessi leyfi sem FIFA náttúrulega hefur einkar rétt á. Til Já. Dæmis, PES hefur leyfi fyrir einu liði í ensku deildinni. Það Manchester United. Þetta það eitt lið? Já, öll hinn heita bara einhverju, ég meina Tottenham heitir Northeast London. Það en, eitt og sér er glab Já, en útlit og nöfn leikmann eru að þinni og það editor, þú getur farið inn og breytt nöfnum á liðum ef þú vilt Já, no, ok, na, okay. En ef við rennum aðeins inni, svo sér kannski þetta og okay. glöggir áhverjandur sjá að þá valmyndrun glögglega, nei, hérna ansi lík FIFA Það FIFA er svona stóri kassar okay. og valmyndin mjög svipur Þannig að þeir eru konum með það og það sem að þeir hafa líka og hafa haft núna síðust ára Þeir eru með Champions League sem er alltaf bara með official En af hverju Messi þarna á fullu? Eru þeir að reyna að stela hóla þeir? Seta hann ekki já, bara á cover en hafa hann í menjun? Já, hann er bara þarna, ég meina Neymar eru á coverinu Nú, en Champions League er það, þú getur fyrir það já, okay. Europa League, fyrir okay. það sem er að fylgjast með því, ég geta verið með það Það mikilvægt fyrir mig, ég tóttinn matavandi, þannig að ég get fylgst með því þarna okay. Nú, svo eru þið með einhverja keppni sem kannski færri þekkja er einhverjar Suður-Ameríku keppnir og einhver fleira okay. Þú getur dottið inn í, nokkra deildir Það er, spænska deildin er með fullu leifum hann inn í og held ég hollenska og ítalska deildin og einhverjar fleiri það fram yfir FIFA. FIFA er með kvennalið núna, þessi með íslenska landsliði, ég skal okay. sýna þér það, við skulum bara taka jafnvel leik með því, okay, listur okay. á það renna þessi gegnum það, það er náttúrulega mjög flott svo er náttúrulega inn í þessu MyClub sem er svona eins og ultimate team í FIFA, já. Það sem getur verið að sæna leik með og kaupa eitthvað svona kort og fá það svona einhver hvað maður að segja, svona gjaldmiðli í leiknum sem hún nota til að byggja upp liðið þitt Nú svo er alltaf Master League sem að PS lifði lengi vel á og var mjög flott að voru að taka þátt í svona deild sem hérna býr til þitt lið og gerir allt vitlaust og svo getur þú farið í þetta hérna líka sem þetta Become a Legend þá ertu bara eitt leikmaður, ferð að blaðamanna fundið mjög svipaði NBA 2K leikirum og ert svona bara þessi leikmaður okay, okay. Það er mjög snið Herriðan, tökum bara eitt leikseru, förum bara í Exhibition Match hérna, og National Teams, Já. Íslenska landslið, það er þarna sem er mjög gott og það er þetta að velja takkana, hafa það bara eins og þeir eru í FIFA okay. sem er mjög gott Nú, í íslenska já. Landslið, sér, það er alveg sæmilegt Dísett landslið, þrjár stjörnur segir sem er slaka vörð, við varla fengum okkur mark í þetta kemdi, hvað er annað tekkar til dæmis, það var nú þarna með okkur já, okay. það er alveg lítið, sér, við erum betri í sóknendur og tekkar og mjög svipað miðju Já. En vörðin er verið Þannig að við hendum okkur á þeim Og eins og sjáum við erum á St. Jacob Park Hvað er það? Er það heimavöldur nokkar? Já, já St. Jacob Park? Já, heimavöldur, já, þetta er einhver yfirgjöndi Old Trafford Já, ok Allianz Arena, Juventus Stadium eða eitthvað okay. ok, og þarna sér maður glögglega, númer 22 er mættur Þarna, þetta er Já, þetta er líkt engum íslensku leikmönnum Já, þetta er sláandi líkt Birki Og hérna Birki? Já Og hérna getur maður að fara að setja upp lið úst, eins og maður að fara að gameplayin og þarna er það mætt í íslenska lið þarna er þetta með Sylvester á bekknum Fyrir hvað? Hvað kjáttar þetta? Á hverju hann á bekknum, hann á að byrja inn á þetta Solid Copper vítað með hæri kantinum Já, svo er þetta ram íslenska nafn Atwood í markinu Fyrir hvað kjáttar er þetta? Ég meina, það getur ekki bórið fram Gunnleifur Það er ekki eitt íslensk nafn Það getur ekki bórið fram Gunnleifur Hvað er þetta? Er Hólm hann? Ó, þú vann það að kláta svín, það er þú íslenska landsli er að dinni Er þetta dapurt? Nei, ég meina, með Kanrom í frammi og, nei, hérna, jó, frammi okay, og Shackleton
með góringi markinu og Flynn í, þetta er mjög, mjög tapur. Kopparvít í staðan fyrir Gylfi Sigurðsson, það er mjög gott. Kopparvít, en það er annað, þeir hljóta nú að líta eins út, við skulum sé að teka því. Þetta er mjög... Þetta er þetta léle? Nei, rólum. Ha? Það er við gíkjum bara á það. Þannig, þú er alltaf þetta vannþakleti þér, ég meina íslenska liðið er hérna, það er eitthvað sveittur verið að setja íslenska landsliðarninn, kemur þú og dæmir þennan aðeila bara á nokkru segbútu? Það er ekki eitt íslenska? Nei, þetta er útlitið. Sjáðu, nú erum góðin þetta, jú, endur svo þetta. Þetta er bara með að skamma. Nei, við skulum sjá, þjóðsöngvöldin séu teknir það. Leifum er eiga ástöðum að. Sjáðu, sko, Gunnleifur, Alveins. Já, hann, nei. Hannes er í markið. Já, þetta er Hannes. Þú sér það, þetta er alveg sláandi. Þetta er líkari gulla, ef við kynna. Já, en við nú kemur, nú held ég að heyri sko þjóðsöngur. Ok. Nei, ég skjátt það. Jú, sérðu þetta, það ekki er þetta lið, maður. Sjáðu þetta lítið görum hérna, Ari. Já. Hann er þetta. Maður með hrífuna mættuður og sjá því, áhörður út í miklu bóta. Þeir eru alltaf svo spooky í þessu leik líka. Hvað mennur? Þessi tveir eru alveg eins. Þeir eru allir eins. Hefur aldrei heyrt tvíbura eða? Er þetta bara svona einhver upplifu fyrir þig? Hefur ekki heyrt tjekknesku tvíburana? Malik og Sonic, sjá þennan, flottur. Get ekki eins og líka, er ekki tjekk í markinu og tjekkum það? Heyrðu, íslenski þjóðsöngurinn koma. Og hvað eru allir með uppbyggjum? Nú kemur í Ísland, segðu, allir eru mismunandi skóm, nema tvíbrarnir. Þeir eru ekki frá mömmu sinni, nema salistrákar. Þetta er undra ekki, já. En hann, nú kemur það. Bjarnar Mönnró, hann er að taka í Spán, já. Veitú hvað, kemur ekki íslenski þjóðsöngurinn? Þetta er eitthvað mesta, sko, diss. Nei, sjáðu, line up, allir mættirinn, ram í íslensk nöfn. Ég líður bara sem þessi komin í tók. Aftbútt í markinu, já. Mörkött, Mörkött. Ég ætla aðeins að fara með þér yfir, sjá hérna. Sjá hvað þetta er nú, hérna. Það sýna þér bara að liðin er nú sláandi líkt samt, sko. Jó, sjá. Já, þetta er alveg svo kollið, þarna með nýju. Já, nákvæmlega, hver er ekki með nýju? Svo 22, það er ekki eyður eða... Eða ekki, sjá þetta. Gunnleifur, sælir. Þaða, Birgir. Er þetta ekki Birgir? Já, hann er með sítt hár allavega. Já. Þetta er, hver? Það er góð spurning. Þessi? Þessi, þetta, svo það. Ó, hver er þetta? Þetta er alveg hræðið. 23? Já. Ó, ok. Sláandi. Hörðu, sérðu hvað hann er með þessi? Það er nú gaman að hafa þennan í landsliðum. Hvernig er hárðan á litin bara? Hvað er að gera það? Sérðu hvað er liðað á fallegt með? Eru þess að þetta er PlayStation 3 útgáfara af leiknum? Nei, PlayStation 4 útgáfara. Nú? Já, sérðu, Gylfi. Það er hann flottur maður. Það er rosa lítið. Alveins. Og svo erum fánar hann upp í stúku. Attack, attack, victory or nothing, believe. Þetta er hæðum. Þetta er rosa. Þannig að, en svo að spilurleiksin skiptir miklu máli. Hún er mjög góð. Það er eins gott úr sig góð. Það er allt annað. Það er fæðir. Sko, það er, mér finnst þetta ekki, sko, það er margt gott í þessu sem að er ekki í FIFA, hann er svona meira bara straight to the point svona spilamennskan. Ok. Og hann er meira arcade, það er alveg svona meiri hraði og stemming í þessum leik, sko. Já. Þetta er stillt hraðabreitingarnar í honum, þú veist, við erum með nokkra. Og það er svona meiri öflur og skoturlutur á velli, hann er meðast margt gott við leikið þegar þetta spila, sjá. Ok, hann er skemmt. Gallin eru það leiði smá. Já. Þeir eru ekki með nógu mikið að liðum og nöfnum og stemmingur á vantar, þeir eru labbin á White Hat Lane í FIFA. Þarna það labbar er bara inn á... Það er bara stór partur að fá að spila liðið sitt í FIFA. Já, ég veit það. Ekki North East London, eða hvað sem heitir. Já, North East London, það er mjög gott. Þannig að það er, þú veist, þar er gallinn. Okay. Ég myndi segja, sko, þeir sem bara fíla PES og hafa gert í gennum tíðina, vilja bara hraðan og fínan fótboltaleik, bara fá sér kannski eitt kaldan og vera ekkert að pæla mikið í liðunum og bara taka maður og mann hérna. Já. Að þá er þetta mjög fínn leikur. Okay. Og nýju FIFA-leikurinn, hann er nú það mjög svolítið breyttur frá síðust útgáfu. Þannig að það eru jafnvel margir sem eftir kannski að finna sér betur í þessum hér, sko. Er hann ódýrari heldur en FIFA, veist það? Já, hann er töluvert ódýrari líka. Okay. Hann er ódýrari, hann er með fullt af möguleikum og sjáðu hérna, íslenska liði, sjáðu. Búm! Eini frábært skot. En að það var ég myndi segja PS, þeir, og líka meistaradeildir hann einni, hún er alveg fully licensed og Evrópudeildin og allt þetta. Þannig að það er margt sem hann hefur með sér í liði þetta árið. Mm. Þeir eru svona komnir nálægt því sem að FIFA er að gera, með gervigreind og svona bara spilun og ymslega fleira. Þannig að næstu því myndi ég segja, svona næstu því leikur. En ég ætla að gefa honum samt... Það er engin press án, jú, býtu. Ég ætla að gefa honum 7,5 þessu leik. Ef hann hefði leifin og það sem er í gangi þar, þá myndi hann klárlega hækka. Því að mér finnst, ég hef aldrei fílað PES-leikina, en núna er ég farin að svona, ég er búin að taka
örlítið færi leiki í þessum heldur en FIFA Já. En samt mjög nála því okay. Þannig að hérna, ég er að fíla mjög vel 7-5, solid 7-5 PS 2016 FIFA 16 kvöldofnun í Elko Lindum 23. september Forsala í fullum gangi á elko.is Tryggðu þér strax Deluxe eintak sem eingöngu selt í Forsölu Elko, einfallega lægra verð